L'ho voto prima, ciamami! E l'ho voto, ciamami seconda! E l'ho voto, ciamami terza! E l'ho voto, ciamami terza! E l'ho voto, ciamami, guarda! E l'ho voto, ciamami minta! E l'ho voto, ciamami minta! Azione! Quindi te la fai... Ammangust! Aspetta, aspetta... Ho scritto una cosa per te... Aspetta qua! Te la vado a prendere subito! Aspetta! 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 Stop! Meravigliosa!